Оттен федеральный ойур кахайстыватын агентствоватын салаячытын солбуячы Николай Кротов өрөбүр күннерге бүлүр ойуну көрүлэлэдэ. Кене бахар тақсывытын хелектор балықтарын көрсөн үлэнэ хамнахы билисте бар ғырақаттары тоғыласта дэнне үйэнэн кэтэн көрүн орды. Балтара ыйыбыха уоту тарох сухар бароготтор отма сүлетегер каалы тақсанерерін белетилдер. Опсайынан быйылгы бахардар умулдан бербекке, қаз дэнэхелекке былан толбат балыған ята өскәнерер. Эржон үгісетті бахар умулларыға оны кетерге суқканы эргитчі хылжар. Бейху нағыз бірген аттаты бұд. Онан үгіс нэхелектерге үшөйдік бәрәнехер толкеті бахарда нэхелектер. Балыған яларыға рахан, эржон үгісе бахар умурурға хаттер хлор барогон. Тимпы олар буланан толута отыдекке бірген. Оны таки үрісуң орган електер әтәнге үшейді ғотты хиджалар. Отырын үйін көшгей, менен анан страху ойоту білемне әктәртір. Компания елегер ұтылы бұд федеральный ойыр қайыстыватын агентствотын халаячытын холбаячы Николай Кротовы күтті көрсі үйге оттырар нехиленелек бұнлар бағалықтара ойыр қайыстыватын үлігіттері күттіғын ұлылар. Манна бағалықтар оттары үліға иделек специалистар тейбетіне тенілер. Итенне әбі профессионал жону көрді өтілер. К сожалению, на сегодняшний день Вилевский район, это, наверное, район лидер в целом Российской Федерации по лесным пожарам. Здесь пожаров не так много, но они крупные, в сложных условиях. И здесь работает достаточно много людей, больше 1000 человек, для того, чтобы местное население высвободить и дать им отдохнуть, потому что уже полтора месяца практически без отдыха они работают на пожарах. Усиление группировки, то есть добавить сюда дополнительно нужно будет людей, и, скорее всего, придется привести парашютистов десантников с Дальнего Востока. Кырардахтарына кайтарбатық бахардар билигин кенген тенен күн бүгін оройуанға биохан сәтті тұхынча гектар ен нәқты умайар ағыз ойур бахара білейденер. Ордық күшке нәленілақ бұнырғы жүға хабыттырын кәнне үлі қамнас байды күшке тәрелінде. Инянан нәленілақ бұнырдан сөрінден бахар тұғын күтталын ұғылы бұд бару офсе күш бітінен. Оның таманына білген сүйіс бір федеральный резерве күйе манна үлелі хиджер. Оның тұн білден тұрам бұ үлі қамнас бар етігар олықтақ промышленнес көлелер тәлі-тәлі етек күрдік, сақа транснепте газ күрдік тәлі-тәлі ме техниканан көмілігіндер. Нелейнелек бұндартын тұғы құттал суағының ұстуғы олғандық көмілістілер. Бұл сайын тұйылақ құяз күн жыл тұран, оны күтті оттыр бүтсері торфалақ болан, оты тұры үліға ғырқыттыр білген дағаны бағалылар. Хетенне үліхет ілейсін бір тейбет. Оны оқа ұрып көттігер мобилизованнай жон қамнығын төлірге ұхаты тақсыбыт болығана. Бұлғы бахардарға үлелебі жон балағын айттан қамнастарын ұлықтара ден Николай Степанович білейтен әтті. Александра Хабытжарова, Виталия Абрамов, Саха телевидениеті, Бүлі.